Ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм азты Рахизфарсы районы сарӕзтой арыхъ. Хъуамӕ хъӕуы цӕрджыты донивылдӕй хъахъхъӕдтаид. Сӕйрагдӕр та хус рӕстӕджы сӕ тыллӕг сӕфт нӕ уыдаид. Фӕлӕ куыд фӕстӕмӕ рохуаты аззад ӕмӕ заууатмӕ рцыд. Байдзаг ис быронӕй. Февнӕлдтой йӕм хӕрзӕрӕджы. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Дыууын фондз километрӕй арыхъхъӕй 800 кубометры бырон аластой. Дыууӕ мӕйы йыл кусынц, ныридӕгӕн кӕронмӕ фӕвӕййынц, фӕлӕ уый фаг нӕу. Дыууын азы дӕргъы арыхъхъы цы бӕлӕстӕ ӕрзадысты, уыдон дӕр акалдтой. Сты 200 кубометры. Хъӕуы сӕ аласын ӕмӕ зӕхх ссыгъдӕг кӕнын. Цӕлыччы кӕнынц стыр донхорыггӕнӕн. Тынг ахъаз фӕуыдзӕн ӕртын хъӕууон хӕдзарадӕн. Ныр донхъуаг нӕ уыдзысты. Куы сцӕттӕ уа, уӕд бынӕттон цӕрджытӕн донивылдтытӕй тӕссагдӕр нал уыдзӕн. Мы находимся на Цӕллӕджы донхорыггӕнӕнӕн йӕ ацы хай у цӕттӕ. Тынг ӕдзӕллаг уыд. Ауазӕныл ма суанг бӕлӕстӕ ӕмӕ къудзитӕ дӕр сырӕзт. Дӕс азӕй фылдӕр ӕй нӕ сыгъдӕг кодтой. Ныртӕккӕ дзы дон ауадзӕн ис. Зӕхкусджытӕ уыцы хорзӕхӕй цух нал уыдзысты. Цӕлыччы магистралон арыхъ цыппорӕм азты сарӕзтой 16 бонмӕ. Цымыдисаг та уымӕй у, ӕмӕ йӕ арӕзтады тынг бирӕ адӕм архайдтой. Ӕгас Ирыстонӕн йӕ арӕзтад тынг ахсджиаг цау уыд. Пайда дзы кодтой Зилгӕйы, Цӕлыччы ӕмӕ Заманхъулы колхозтӕ. Кӕй йӕм нал зылдысты, фаг цӕстдардӕм кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ хӕмпӕлгӕрдӕг ӕмӕ бӕлӕсты бын фӕци. Кӕлмытӕй ӕмӕ уырытӕй тӕрсгӕйӕ йӕм адӕм хӕстӕгдӕр нӕ цыдысты. Куы райдыдтам кусын, уӕд дзы бирӕ рӕтты ахӕм хъӕд уыди ӕмӕ мӕнӕ цыма тар хъӕды хуызӕн уыди бирӕ рӕтты. Уыйбӕрц бӕлас дзы уыди ӕмӕ цы кодтаиккам, уымӕн зонгӕ дӕр ницы кодтам. Хъӕуты мидӕг мусорӕй дзаг уыдысты, байдзаг сты къанӕуттӕ мусорӕй ӕмӕ нын ахӕм адӕм ахӕм цин кодтой, ахӕм цин ӕмӕ махӕн дӕр ӕхсызгон уыди, гайддӕр ма мах куыст адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй донхорыг кӕнын хӕстӕй скусдзӕн сентябры кӕрон. Фермертӕ ӕмӕ йыл хъӕуты цӕрджытӕ уӕлдай цин кӕнынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, донӕй кӕд байдзаг уыдзӕн, уымӕ. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.